Malawi Today. Mwaswera banji ya Malawi chigawo chino cha kumazulo. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Muli banji nonse azatu kuchididi nonse kunsanje lalanje muliko banji azatu onse maperera muliko banji azatu pachikwawa paboma muliko banji nanga azatu kwa nkumaniza kwa ngabu muliko banji kufatima muliko banji. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM chigawo cha kumazulo, programu imene tikuipangira uko kuchikwawa. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Mwadokera mbuya. Choyamba Malawi ndifuna ndilemekeze, ndifuna nditokoze anthu ochuluka amene munatumiza ma message ondilangiza ondiuza kunena kuti Comrade Ntanyo zonse zimene zikukambidwa pa social media osayankha inu mungokhala chete. We know who you are. Ndifuna ndikutokozeni kunena kuti ndandochuluka kwambiri amene anabwera kuzandi uza kunena kuti osayankha china chilichonse. Ndimene zimakhalira, si onse amene amakukonda ufune usafune sizingatheke. Olo nyumba mwanu mmene amapezeka wina wake amadana nawe. So ndifuna ndikutokozeni ndi pamene ninadziwa zonena kuti kodi ndili ndi anthunso amene amandikonda. Ndifuna ndikuyamikireni koposaposa. Ndipo kachiwiri chigawo chimenechi cha kumadzulo Limpopo FM ndimafuna ndingopereka moni. Ndifuna mpereke moni. Ndifuna ndingopereka moni. Malangizo anu aja nonse ndamva. Musayankhe amayi aja akunena ni aja. Malangizo anu ndamva koma ndimafuna ndingoapa samoni. Mundilole ndingoapa samoni amayi amenewa chifukwa ndinagugula pachene ndimamgugula munthu ndikumpeza ndikumuona kuti kodi munthu uyu ndi ndani, kodi amatani. Ndeno mayi amene uja anthu munayilembera audio imene yoyo, anthu munayilembera kuti Ntanyo wang'alulidwa. Audio imene munayilembera audio imene yoyo kuti Ntanyo wang'alulidwa, audio imene ija. Ndampeza mayi amene uja ndamgugula, ndampeza. Ndeni mafuna a Malawi mungondilola kuti ndimpase moni kuti adziwe kuti ine ndine Comrade Ntanyo amene ndimayenda ndi mphepo. Anthu samandidziwa koma ine ndimatha kuwadziwa. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo. Landirani moni wanu mazulo ano. Amayi amene munayankhula munatamawo ndimafuna ndingokupasani moni. Mayi amene wa dzina lawo ndi Anachisale, dzina limene anakula nalo kuchokera ku mwana kwawo, dzina lawo ndi limene lili Anachisale. So pano atakula ndi pamene amazipasa dzina lina. Tibwe tizabwera nalo tsiku lina. Apa tufuna tingoapasa moni tidziwe kuti tadziwa. Zikomo kwambiri amayi Anachisale amene mukuchokera ku nsanje lalanje. Ndipo pali nthawi ina imene munali ndi chibwezi chanu dzina lake Stephen Austin wa kuphalombe. Ndati ndingokupasani moni. Stephen Austin anali nyamata amene amapanga business yake yogulisa mpunga, ndipo munazakumana kudyeratu. Muli bwanji Stephen Austin akuphalombe amene munafunisisa mayi atakhala kazano koma zinakanika chifukwa cha khalidwe lawo. Muzika mukapira Malawi ndimafuna ndipereke moni kwa Anachisale.
timamgugula munthu ena kuti waiyamba siuimaliza iya sizimatheka zimenezo anaziyamba chakwera azilekezera pati kunali mashini kunali asilikali kunali maisraeli kunali ndani nde munthu wamba simungandikwanise nde ndimafunanso ndikupempheni ma activist amene mmadikira comrade Mtanyiwa ayankhule nde ife tizipita tizikampanga attack musachedwe ndi zimenezo tiyeni tipeze solution yonena kuti amalawi apulumuke. That's all. Ineyo ndikoza kubwera pano ndikuyankhula Bonikalindo. I'm giving example ya Bonikalindo because he is my elder brother. Kumano ndikoza kumaliza kuyankhula za Bonikalindo zija. Kodi mama wa kukamacha amalawi apindula ja amalawi chimene akuchifuna achipeza. So pamenepo ndi pamene tingaonekere kuti how stupid we are. Ineyo ngati activist siningapite kukamba kumutukwana munthu. Now we are in the last minute. Ineyo comrade Mtanyiwa kuti mundive mulomo wangawo ukuntukwana sinsokwe ndiye kuti ine mutu wanga sukugwira. Ngati ineyo ndikuyankhula kumuyankhulira Lighton Mangochi mutu wanga sukugwira. This time around sinthawi yolimbana ndi Lighton Mangochi, sinthawi yolimbana ndi Simsokwe, ndi nthawi imene we need to find a solution kunena kuti tipulumuse amalawi, kunena kuti kodi panopa titani nawo amalawi chifukwa panopa zinthu sizili bwino. Malinga ndi ma information amene ndili nawo pano amalawi ngati sitilimba we are dead. Nde comrade Mtanyiwa alibe ntchito yokalimbana ndi activist kuti wayankhula chakuti iye amene uja wayankhula zaboza ndi nkrashe wayankhulazo akuziziwa ndiyeyo. It's none of my concern. Ine ndi makhalanso ndi ma research anga ndibwerese zimene ndazipeza ine. Koma osati wina wanena nde ine ndikaoneke ngati ndidolo ndisikatenga zinthu zimene wayankhula wina nde ndisikati pamenepo. It shows how stupid I am. Ine ulendo wanga ndiwatengera amalawi ku chipulumuso kumene amalawi onse nawonso akufuna kuti ife tikufuna titakafika pakuti. Nde ntchito ya ine ndionesese kunena kuti dziko la Malawi lasintha. Tasintha mtsogoleri, katisintha chipani, katisintha zipani, koma tikhale ndi mtsogoleri amene wina aliyense amve kukoma. No matter mtsogoleriyo akhala wochokera chipani chiti. Chimene tikufuna ife ndi chipulumuso. Ndi chifukwa chake I'm preaching kunena kuti nonse azipani zotsutsa bwerani pamodzi koma zikupezeka kunena kuti azipani zotsutsa kuti tibwere pamodzi tikulephera kubwera pamodzi chifukwa cha njoka zimene ziliso m'madera ena. Tikulephera kuti tibwere pamodzi chifukwa tikatere uku kutuluka njoka zimene zikupangisa kunena kuti tilephere kupanga mgwirizano. Nde ndifuna ndiyankhule pano. My brother Atupere Muluzi, leka inetu ndienda nawe Atupere Muluzi, ndienda nawe leka pakafunika nzeru tithandizana. Leka ndikuyankhula choncho. Leka achihana lekani. Munazoona zimene zinachitika kuchikangawa zija. Lekani ndifuna kupereka ulangizi kwa chihana kunena kuti nthawi imene kwaimbira anthu ena osatiyankha mafoni kwauza kuti tuzireni munthu achikulira asayende ulendo wake wopita ku South Korea.
amatinena kunena kuti ife ndife ama propaganda, koma kumapeto ake zinakaperezera zinthu zoyipa. Ndiye ndikufuna ndipemphe ino azitsogoleri amene amalawi maso awo ali pa ino, musapange mistake kuyandikana ndi adani yanu. You don't know kuti akubwera kwa inu kuti azapange chani. Tisamvenso kunena kuti wina wafa mwazizizi. Ndikuyankhula lero, ndizayankhulaso. Tisakomedwe ndi ndalama za MCP, chifukwa ndalama za MCP someone can go easily. Anthu pamene tizi zatutumuka too late, munthu watani kodi wapita. Ndengati anthu mwandimva bwinobwino ndanena kuti atupere walandira ndalama, chifukwa pa anthu ena atu amabwera ndikuyankhula zosamveka bwino. Ndachula kunena kuti achihana alandira ndalama. Ndiye ndikufuna tizimvesesana bwinobwino. Amalawi chigawo chinocho chakumadzulo chimene ndofuna ndikuwuzeni ndichonena kuti azipani zotsutsa you need to be careful. Panopa ndili ndi information iyi. Information imene ndili nayo pa table panga chigawo chino chaku Masulo ndionena kuti as I said earlier on kunena kuti IMCP aikandrama yokwana 40 billion yonena kuti anyengerere azipani zotsutsa amene aoneke kufokayo. Ndicho linga chonena kuti asakhale nawo mu mgwirizano, asakhale nawo kumipikisano ya upresidenti. So right now chigawo chakumadzulo kuno ndikufuna ndikudziwiseni Amalawi nonse kunena kuti anthu okwana 10 amene akuchoka ku Malawi Congress Party, anthu okwana 10 kapena chichewanso chomveka bwino nthumwi zokwana 10 zinyamuka mmawa kuchoka ku Malawi kupita ku dziko lija la South Africa. Chimene akupitira ku South Africa pali mphekesera imene ife ali mpopo tayilandira yonena kuti pali munthu wina amene chipani chake ndichotchuka, amene wanyamuka kupitaso ku South Africa, akufuna akakumane ndi amene wa IMCP kuti akakambirane. IMCP chimene akufunira munthu ameneyi akambe naye kunena kuti iyeyi asapite ku mgwirizano wa chipani wina uliwonse, ampasa ndalama yokwana 5 billion, ndipo asapite ku mgwirizano wina uliwonse, ndipo iyeyo angochita concentrate ku chipaniko kumapanga kampeni za ma MP za upresident azisiye. So Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati ife eni Amalawi sitilimba kuti tizipulumuse tikumanaso ndi mavuto ovuta kwambiri, chifukwa we never know kunena kuti kodi munthu amene wa chipani chimenechi chotchukachi akakaivomera 5 billion imeneyi, sinde kuti Amalawi ife watipha. Iyeyo akhala ndi 5 billion azipanga zake, ali ndi ufulu even kulengeza mawa mmamawa kunena kuti ine ndasiya ndali. Tisamuloza chala, stimuloza chala. Nde ife Amalawi
pakufunika tichilimike, pakufunika tilimbe, chifukwa chonoti kukubwera zambiri ndikuti pa tebulo pali 40 billion nde amene atalimbe ndi ndani? Nde tamulirira imfa Chihana, noti Chihana pepani, tamulirira imfa Chilima anatisiya, wamwalira, tayankhula zambiri. Lero tikapezeke kunena kuti ndife mmodzi wa anthu amene tufuna tikalandire ndrama za ku MCP ndi cholinga chonoti tagulisa Malawi. Ikhala nkhani yokhumudwisa kwambiri. Panopa ndizibwera pang'ono silimakupasani mayina chifukwa ndizipani zimene anthu mmazikonda ndeti tikachula mukumachulusa zoyankhula. Ndeti zingobwera mkungo jompa ndezikachitika tiziza kumasulirani kunena kuti mmakumbukira siku lakuti tinayankhula chakuti. Ndendi kuti Malawi mpira uli mmanja mwanu, inu ndi amene muli ndikuthekera kofuna kusankha mtsogoleri wonena kuti akuyang'anireni. If we make a mistake, Malawi, mavuto alipo. You can come on. Mavuto alipo. Mavuto alipo Malawi. Ngati simusitisamala mavuto alipo. Chimene chichi ndikuuzeni tikuyeneka kusamala. Ndengati sichilimba mtima MCP ila muliraso chifukwa andalena chimene akufuna ndikungopeza thandizo la iweyo Malawi alibe na ntchito. This is Comrade Ntanywa for Limpopo FM. Ndi mafuna ndipempheso chinthu ichi ife amene tili azisogoleri andale. Ngati munthu wabwera ku chipani kwathu tamuvomera kuti walowa chipani chathu. Endi munthu uja ngati anali khandwa independent ku chipani kwake, kapena munthu uja anali MP kudera kwake, walowa mchipani mwathu. Tieni munthu amene uja tiende naye tione kuti kodi titherana naye pati. Ndikumva chisoni kunena kuti chipani china chachikulu chamulandiranso mulendo ku chipani. Chipani china chachikulu chamulandira munthu ku chipani kwawo kuti walowa chipani chawo, koma chamulandira munthu uja mwandale. Nchifukwa chake Aboni Kalindo anayankhula mawu onena kuti azisogoleriwa akumakhala abwino, koma pali anthu ena amene akumabwera mbalimu ndi amene akulakwisa zinthu. I'm very shocked kunena kuti kuchipani mwamulandira munthu, lero mukukapanga propaganda kuchipaniko mukufuna mumugwese munthu uja nde mupite muzikamuza pito wa Mutharika kunena kuti munthu uja anathapa ndale sangatithandize. It's very unfortunately mwalandira akamulepo Kaluwa kuti abwere ku DPP, lero akapilikoni ena ku DPP mukupitaso mukuti mufuna muthane ndi Akaluwa. Chimene mmalandirira Akaluwa kuti abwere ku chipani cha DPP ndi chani? Amalawi tatiyeni zinthu zina zitiziziona. Lero mukumpangira maupo kamulepo Kaluwa, mukumpangira
kutumira Kamlepo Kaluwa maupo kuti mukamugwese mukuti kuma primaries mukakamugwesa musikamuza APM kunena kuti Kamlepo Kaluwa anatapa ndale. Kamlepo Kaluwa atepa ndale lero. Kamlepo Kaluwa aoneko woipa lero. Ufulu umene tili nawo. Kamlepo Kaluwa anamenyera lero mufuna mukampange chipongwe Kamlepo Kaluwa. Teni azisogoleri a DPP Amalawi tu akufuna DPP ilamulire. Ndi chifukwa chake Kamlepo Kaluwa anapanga chisankho chofuna kubwera ku DPP. Sopano lero mukufuna so mukamtierese ndale pamene tikupanga bwino ndikayankhula chonchi Comrade Malakwisa tufuna tikonze zinthu pamene tikupita ku chisankho anthu asapite ndi zifukwa. Asambule Fodia, President Asalowe. Ai, no. Fodia Asalowe. Ai, balibe kutoeruza sero ya tatu. Lero balibe za sero. Ai, no, Fodia wani chakuti. Basi sero ya tasabere sero zokusa zimenezo. Sero shakale bana. Ai, azipita guys. Wani chakuti. Fodia to 470. Ngati zime sero. Kumeneko Amalawi ndi kukanengo kumene alimi akufuna kuberedwa foja. Ndifuna ndikulimbikiseni alimi nonse musalole kunena kuti foja wanuyo agulidwe pa mitengo yochipa. Chimene chachitika ndichonena kuti awa Amalawi Congress Party anadya ndrama za foja. Foja amalima CEO, foja amalima ndalimi. Nde anakatenga ndalama kwa azungu, ndrama zija ndikuzija. So pano lero zinthu zavuta, nde chimene akufuna, afuna agule foja pa mtengo ochipa. Ndicho linga akamugula pa mtengo ochipa fojayo, ndrama zinazo zikale zikubweza ngongole zimene anatenga Amalawi Congress Party. Mwaona alimi, musanamizidwe kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani chimene chisasangalase alimi. Lero mukuzionera noka zimene zikuchitikazi. Alimi kulira. Anyamata 50 azikwanje ali pa payroll ya boma mwezi ukatha akumalandira masalari. Choncho Amalawi ndikuwuzeni chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti ndi chinthu chovuta kwambiri kuti President Lazarus Chakwera akathese mchitidwe wokhapana mdziko la Malawi. Chifukwa chani? Anthu amene aja alembedwa ndi kukhala ngati ntchito yonoti azopyeza. Opanda kutenga chikwanje anthu aja salandira salary. Chifukwa chake mkati muja mukupezeka apolisi, mukupezeka anthu osiyana akuzipani akupezeka mkati muja. Mwezi ukatha akumalandira salary anthu aja. Choncho as I'm talking, mwezi umene ukubwerawu, masiku amene akubwerawu, pali gulu lina la Chinyamata IMCP likutumizidwa kupita ku Zimbabwe kuti likaphunzitsidwe kasuzidwe ka anthu mu nthawi imene tiziponya ife chisankho. Ziliko tu chaka chamawa. Ziliko tu pa 16 pano. Ziliko pa 16.
ndikulonjeza kuti ndili ndi program ya maloya komano program chifukwa yonoti ndiyofunika kwambiri sindikufuna kuphatikiza ndi maprogramu ena chimene ndikufuna azathu onse amene tikukhala ku South Africa kunena kuti timvesere bwinobwino kuti tione kuti thandizo tilipeza bwanji chigawo chakumadzulo kuno ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti anthu amene muli ndi mavuto osiyanasiyana pakadali panopa tayimbira ni nambala iyi 067 951 8124 067 951 8124 muyankhula ndi a Charles Matia ndipo mwalongosolere vuto limene mukukumana nalo kumene muli ku South Africa dera limene muli nalo kuti mumve kuti akuthandizani bwanji zambiri za iwo ndibwera nazo mawa. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM.